Vothung Aji, Den arong pen danglok Dongmukak Langhin ahithi do-an pen langdamlote Phuloni ahithi henlo abarim nailo pule jongdamdet seta henone. Anchot kalisi KAAC angkang constituency 26 angbong pen Phuloni constituency ta isi lo. Bonta Phuloni constituency ahempi mate headquarter puvoiphit sitame kachingthur ahin abangke zero lang. Ahok, Phuloni lake tebok terai ahithi pen abarim nai ahithi lo. Anparta Phuloni constituency a headquarter lo. Bangso Phuloni constituency along pen MAC, EM, CEM pen danglok bangso constituency along pen MLA kemanbom sitame dolo. Bonta Phuloni ahithi aphan kachingthur ponji aphan abangke non kikhibom MLA Dorsing Ronghang thangnat kematha pon kavedet ajok Phuloni ahithi abangke ningkan 40 sose aphrang kosonsi kedo kethak ma, laso atengsi non puanta nangdobom lang. KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen kepachingthurji aphan pura Phuloni along ta town pangdak ponlo. Phuloni constituency aphan ko-an ma kepachingthur keklem nangji adim abangke MLA Dorsing Ronghang aphan kelang pon kavedet ajok Phuloni constituency abangke kaiketa prit thangle prit thangsi nangmanbomlo. Puthot langchutha Phuloni ahithi. Dorsing Ronghang ephong EM nangman-etlo, anparta phurun hini aphong MLA anghoi nangmantanglo. Bonta Phuloni ahithi aphan kelang kepangkreve ajok Phuloni ahithi abangke kachingthur ahin abangke zero si nangmandetlo. Town Committee kepachingthur aphan scheme nangkele do-an sitame Phuloni along klemklesi center ahithi along abangsi chepon-et ajok Phuloni abangke chingthurdun thekthedetlo. Phuloni constituency headquarter along kachingthur asai amo klemdet kepatangte pangsomprek pen anparke thangnat kethekdam long amatsi ave. Dorsing Ronghang asonson abangphu kachelang kavedet ajok four lane atovar sitame Phuloni along abangke service road anta pasemar me. Bonta center ahithi along abangke service road pasemar ponthu. Lata isi kelang kepangkre angthek nangklangdaklo. Bangso aputhak Phuloni ahithi along beha kachoklemvek atum kaningje ladak kachipu abangke Phuloni town pusi chipu bonta ladak kachingthur asai amo abangke thangnat ta ave. Phuloni ahithi along kachingthurpo abangke thangnat ta ave pusi ningjepon. U kadokave ta jo, ahem ta ru laplo. Avepinlo. Lata ahem avepinlo. Te kipuji ke dak Phuloni town. Te sorkar pen chenglok ho dak itum council along lerok ke Phuloni puke sop ta chini. Te Phuloni along ke develop puke netum ke theklongle pinlang, netum ok kejor atum. Neke ladak abepar keklem ke 9 bosor de he. Bang ko-an ne akesar atum do dak keklem. Tame ne ke keklem 9 bosor along ke dak ke develop puke ave. Hem nangkimlo, hala ta abha ave. Hala pukuri nang-olo, hala ta abha ave. Eke keklem kedam kadokave asai adim theklongle lang. Kethe keding atum dak nangkeman do-olo. Sitame Phuloni abojar along paphi pik anlo. Tame Phuloni along non anta ajat ave. Phuloni aphan hem nangkimlo, bonta ketangte si pangjong ham. Longle nangthokchit lata nangthok hoi. Phuloni ahithi along lang ave, barpi barso kedamji ahem kave pen danglok chojor cholang atum ahem anta methangsi pasemar nangsaide puta ningjeponthu. Center abojar abangke develop lo. Ta netum Phuloni abojar along hala hem nangkim do adha arua. Hala hem dak tangte sitame nangraplo, tame lata sop adha adha. Keklem chunche nangpipo, kechokche adha arua. Mane full budget keklem nang. Lang ke kosto, isi kejang a-latrine ta ave. Latrine ta ave. Dimapur asor Naga atum vang. Manipur pen Manipuri atum vang. Akehelo pen dak Phuloni aphan chunchun. Anke netum ke ok hodai si kachojor. Hala dak latrine ase niki? Nanghang ha. Ta netum ke paklang nuna he. Latrine ta ave, waiting shed ta ave, ok kejor adim ta line line lapen ke ahem ta kimpipe, ani ajakong masi kacheklem. Phuloni ahithi along abangke kachingthur ahin abangke zero. Phuloni kachingthur nangji an abangke MLA Dorsing Ronghang abangke amethang adim mate center along an chepon-et. Nelitum Phuloni along abangke thangnat ta ave. MLA Dorsing Ronghang adim center alongsi chepon-etlo. Lasi non laphan abangke larvek nangji puta Phuloni chojor cholang atum pen ningje ponthu. ফুলনিটো মানে পুৰা জিৰ' আৰু, জিৰ' মানে zero' out, একো নাই আৰু। আজিলৈ আমাৰ তাত একো নাই, ফেচিলিটিটো আমাৰ তাত নাই, কিন্তু এইফালে আছে। আমাৰ তাত একো নাই, চেণ্টাৰত চব লৈ যায়। এতিয়া চেঞ্জ হ'বই লাগে। সেইবিলাক কথাটো ছাৰবিলাকো বুজিব লাগে। এটা জেগাত চালে নহয়, চব জেগাতেও চাব লাগে। ক'ব গ'লেতো বহুত আছে ছাৰ, কিন্তু নকওঁ। আমাৰ তাত যদি আমাৰ লোকেলবিলাকে আমাক ডেভেলপ দিব নোৱাৰে, আমি কি ক'ম? ডেভেলপে একো দিব নোৱাৰে, আমি কি ক'ম? আমাৰ ফুলনি বজাৰ একো নাই। যি আছে আমাৰ টাউনটো যেনিবা আমাৰ টাউনটো ডিক্লেয়াৰ কিবা লগে হ'ল, চব ইয়াতে লৈ গ'ল। আমাৰ তাত একোৱেই নাই। ফুলনিটো মানে পুৰা জিৰ' আৰু, জিৰ' মানে জিৰ' আউট, একো নাই আৰু sir. Ahok, MLA Dorsing Ronghang jakong do pu pen ajok Phuloni aphan abangke kaike panungkuksi kapachingthur asai amo amatsi keklem pon ave. Do-an sitame center ahithi along ansi pale ponlo. Center ahithi along penang an chepalang melo. Athe center ahithi abangke MLA Dorsing Ronghang amethang aboha vek adim. Bonta Phuloni ahithi aphan abangke kachingthur avarsai amatsi kipi pon ave. Dochit sitame kepatangte ahem pangjong ham pen kaprek kaprek along amatsi ave. Scheme pi sitame patangtedet pulote kachingthur pu hok pon amatsi un-e. Lasi MLA Dorsing Ronghang aphan abangke nangnelo puta Phuloni arat pen ningje pon rinti. News report, KTV News.